Un orteil, ma boucle d'oreille. Dans 20 ans, de quoi joueront-elles? Du fusil ou de la truelle? De la plume pour les demoiselles. Feront-elles des nids d'hirondelles? Mon petit, tout petit, petit, petit. Avec les fleurs, et le regard de la nature, de l'environnement offre des mots, des plumes, des ailes à toutes ces personnes du concours. Merci à tous et toutes du concours Taol Kurun pour ce jeu de poésie partagé et puis bienvenue à vous pour vos plumes de l'année prochaine. Paour, ma mamm-gozh, tamm ebet, pinvidik-kaer eo he jardin. En français, pauvre, ma grand-mère. Pas du tout, riche et beau est son jardin. Pauvre ma grand-mère Pas du tout, riche et beau est son jardin. Mais o se perek maint tout o sell war ar memes tu? Lamm oaint deut da sellet eus ur pezh c'hoari. Amañ, lec'h-mañ, a oa aktourien. Aktourien? Ya, aktourien. Faota ket cheñch an dud en fernez bete arabat ur se. Te zo ar mailh ar mod bevenn dud-se memes tra? Ah ya, ya, plij a ra se din, ya, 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 ya. Ah ben, hey, n'on ket kap d'ar mod hein. Divontet o tout an traoù amañ, met advont anezhe 'ba o mirdi, 'ba o musée, quoi. Dilennidi kêr, mignoned kêr, evel-just eo ur blijadur da adkavout amañ penaos evit gwelet al labour a rit war an dachenn rak evel-just gant ar re a zo amañ eo e vez graet an dazont hag e vez treuzkaset tout ar pezh hon eus en hevelebiezh er sevenadur, er yezh hag tout ar pezh a ra ac'hanomp hiziv. Dans le coin, ce coin-ci. Et, et comment et puis ar gador vras a vez gwelet war ar film lec'h azezet e sellet àr an dichater, àr an ordinateur. Hag hag me aze em eus kalz chimio, radiothérapie, tout betek miz Ebrel, met da c'houde marteze eo gwelloc'h. Ha din-me e oa gwelloc'h ivez evit va labour e oa gwelloc'h soñjal da welet anezhañ ivez goude. setu d'ar bloaz-se, e-tro mare Pask, e oa Per Yann oc'h ober ar beskerezh sardin e bae Konk. Ar zen a oa bet mat-tre. Ha setu int deut d'ar werzh da werzhañ o fesked da Gonk, da Borzh-Konk.